nanglitum jo. Bongai, ba bongai hedi langmepik an jo. Alil mepik an langme dop dop nanglitum jo. Scenery hedi. Kadokave ta like tha. Phuk ang bo jo, asin side bo. Nanglitum asin side bo. Jo don atum jo kadokave ta like tha la nelitum arit lo mane la hala bang nelitum arit lo he pan non mate, aram mandetlo ta jo. O inai mati don atum jo kechipet pet he jo. Ini ke ladak pen la sidha van thor anlo don atum. Holo puta dak dak side lo jo. Pu amat holo sulom ta ave pin pin lo jo don atum paklang pulo kadokave aphan sitame. Mane ili Karbi atum ajat puno hedi. Mane la longle kachipet lahai lapen ke monit aphan hedi la corruption lahai hui kam klem keklem ke hedi chethansi jok lo ili Karbi akhei ke kebuji echet ta ave konatsi ilitum Karbi Anglong aso state kelong pu ma don atum mathai tha kadokave sita. Neli ke laki pu alam ahok ma ahok he ma atum kadokave tame chinipo. La nelitum arit lo kadokave aphan paklanglo sita. Ave pinlo bang nangkepet tot nelitum nangchelang thekthe seksi hidi pinchong lap jolo pan jo Longklan along ta la-an lo don. Mane pini bang nelitum hedi la hirong along hedi mane Longklan pi he. Ladak bang ke mane la hidi ajai angbong si longle kedo lapu jalo hako ahut la ili phu atum akai ahut si hedi labangso adim kekhuli lo anke pota sota dolap aphi jo non bang hedi. Ave pin pin don atum jo bang nangkepet he. Mane ili Karbi atum lason henlo bon. Konatsi itum Karbi Anglong aso le chingthurdun theklang ma don atum. La kaike la longle kachipet, ahoi kachipet thap, la kachipu thap. Karbi te Karbi lo ilitum longle te chinghon duklo, isu chinghon so thang don atum si. Non bang ke mane angton ta hedi bang si ekdom chep lak cherai lil don atum. Pulo tangte non so teng te nelitum do do de seksi laso adim ke non masi ekdom mane ave pin pin thai ven pu jo. Lasi nelitum bang pini bang ke mane, teng si non do ma, aphrang ateng do ma ave ma nangchelanglo non so ateng ave pinlo don atum. Lasi kadokave aphan sitame pini bang ke so vlog si nangpaklang ponlo don atum, nanglangdun bom neli nangpaklang pon bom. Don atum ave vang, ave vang lo neli paklang pon bom jo hu lahai ta dak side lo jo. Jo hu lahai ta dak side lo neli zoom pen nangpaklang pon don atum. Adak adak side lo jo. Lang no kadokave sitame. Mane lahai jo bang la nangkepet si pavek laplo ini ke arit ke lahai lo don atum neli paklangpo. Thengpi lahai rong rong rang rang ta thengpi bang dolang. Asemet lahai non mat ke. Lapen ke hu lahai mane aram side lo. Non bang la survey lappo anpar ke anke nelitum la pine ason basi eji lo pia lo don atum. Lang pon bang ke. Langmepik an adim hedi klar bik bik don atum jo. Langmepik an. Nanglangdun bom kadokave sitame. Langme. Adim bang hedi phelangpi dopik don atum jo lapik lake phelangpi arong lo. Phelangpi dopik lo puja jo adim bang hedi mevik an. Lapen alongle ta me tan an. Neli paklang pon bom nanglangdun bom. Pini bang ke mane lahai nangpaklang lokji lo puja lo jo kadokave aphan ta. Theng sitame jasemet dolang don atum lahai ke thengpi arong dolang. Theng le nang pu ta hedi. Adim bang hedi tum bai pini survey lo mate la, dui ahoi lahai la ilitum longle ke chinghon duk mati mo aphi atum aphan sita ma ilitum akai ahut aphan sita lahai paklang ponlo la bang pini bang ke. Bongai, ba bongai hedi langmepik an jo. Alil mepik an langme dop dop nanglitum jo. Scenery hedi. Kadokave ta like tha. Hapu ongsal ta nangdun ja. Antu phiju kehut. Ha? Oh, lang na. Phuk ang bo jo asin side bo. Jo don atum asin side bo. Pi pi ne pi vang ya bo. Lam bang ya. Kijuk buko lake. Tu lelang kan? Bo kopi hormone ya don atum ya. Phijuk kali. Laso so pulote lake pine mengsra. Chun krong pulote kalang po. Kedo atum non abang mane pan bomlo lapu ong sal de hal puta pan bomlo anparke non abang ladak nelitum ta damji kaikai lo don atum. Mane lahai jo pan bomlo ya la abang ke lahai jo amam dukpik mati ya amam te amam thepik an don atum lasi nanglangdun bom nelitum ta kedam pen ta nanglangdun tha. Non lom dak lori somar so atum bhang mong hormu lo don atum lake. Van det thakong sa. Dupak na. Bhang mong. Bhang mong atum ahormu jaton thedelo pachun bot don atum jo masi. Pangthai long le. Jo lason lo don atum jo mong mong. Bhang mong atum pulo lake. Silim ta jo, son lo jo. Son la utu jo somar so atum bhang mong lason son. Lahai josi do thip titi la lama ke, lahai josi vang vang le. Yang si don atum jo lahai jo phelang sai delo. Thor dopik marang lama. Mengsrang ta dopik lo don atum dang lom ke. Non abang ke la amam pen nangtan ke bal ya. Hidi sai delo. Okay, finally, kardom non abang ke dak si pajut kangpo vlogs tame dak si cheng na cheng kanglo, dak masi pajut ta pajut te kangpo. Lake phelangpi sai delo ladak abang la nelitum arit lo long. Longklan pusi pulo nelitum. Longklan mane hidi angbong along hidi ingtui chet adim aphansi longklan pu kedam don atum. Non abang nelitum kedampo lapu ya lo la abang ke mane pini abang ke la nang salphe lo ya lo. La kadokave la ko-an si kedolang ma lahai sitame pini abang mane chelang ponlong lo ning arongpik lo. Adim ke lahai lo don atum langmepik an adim ingjang o an. Lasi kadokave aphan sitame choro parpik an lo nanglangdun verpo. Lasi video langmesen pute share tha. Lapen like, comment, lapen subscribe kri-tum sitame subscribe tha don atum. Lasi pini vlog la-an cholo mo puthot ani le chetong thu nang don atum. All the best. Bye.